بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد وهل يجب على المكلف الجزم بأن الوجود عين الذات أو غيرها أو لا يجب؟ al jawabu annahu la yajibu wa innamal al wajibu alaihi al jazmu bi anna wujudahu ta'ala wajibun la yaqbalul intifa'a wa hal yajibu apakah hukumnya wajib wajib syar'i i. ya alal -al mukallafi atas seorang mukallaf Apakah seorang mukalaf itu wajib al-jazmu oleh memastikan, menetapkan bi'an al-ujuda dengan bahwasannya wujud itu a'inu zati au ghairuha a'in zat atau bukan zat atau ghairu a'inu zat atau ghairu ainil zatnya. Aula wajib atau enggak wajib. Ya, ini pembahasan kita yang kemarin. Apakah kita seorang mukallaf wajib memutuskan di antara dua pendapat itu? Pendapat pertama kemarin mengatakan wujud itu adalah ghairul mawjud. Itu adalah pendapatnya ya, Ar-Razi. Yang kedua berpendapat bahwasanya pengertian wujud itu adalah ghairul mawjud. Ini pendapatnya ya, Imam Abu Hasan Al-Ash'ari dan yang sependapat dengan beliau. Apakah kita wajib memutuskan salah satu daripada pendapat itu? Nah, itu pertanyaannya. Wajib enggak kira-kira tuh? Al jawabu anna la yajibu jawabannya enggak wajib. Jadi kita enggak kita ya enggak usah ya Memaksakan diri kita untuk memilih salah satu daripada pendapat itu. Andai kata kita ingin mencari, sekadar ya sekedar mencari, enggak apa-apa. Sekedar untuk kita mengetahui pendapat para ulama tentang masalah pengertian wujud, enggak apa-apa. Tapi tidak menjadi suatu kewajiban untuk kita memutuskan ya, masalah itu. Karena apa? Ini masalah yang kagak gampang. Ya. Terlalu kalau salah salah paham berabe juga. intinya. Hmm. Karena dua-duanya ini adalah ulama-ulama yang hebat. Masing-masing mempunyai dalil. Ulama Ahlus sunnah wal jamaah dua-duanya. Hmm. Dan sama-sama ya, mensucikan Allah subhanahu wa ta'ala. Niat mereka semua sama mensucikan Allah subhanahu wa ta'ala mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata beliau di sini kita enggak wajib untuk memutuskan itu. Wa innamal wajibu alaihi aljazmu bi anna wujudahu ta'ala wajibun la yaqbal intifa. Kalau begitu yang wajib apa dong? Bagi kita Al-Mukallab, Al-Muslim, Al-Mu'min Apa kira-kira yang wajib buat kita? Seorang Mukallab Yang Mu'min, yang Muslim Apa? Al-Jazmu Inna wa innama al-wajib Wa hanya sanya yang wajib atasnya adalah Al-Jazmu memastikan Bi anna ujudahu ta'ala Dengan bahwa wujudnya Allah ta'ala itu adalah Ya Wajibun wajib wujudnya Allah itu wajib la balu intifa tidak menerima penafian Allah wajib adanya wajib kita mengetikotkan wajib kita meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu wujud ada selesai mau nanti pengertiannya ainul maujud atau ghainu ainul maujud, itu para ulama-ulama aja itu yang besar-besar yang tinggi-tinggi Ya. Yakin kita pokoknya Allah Subhanahu wa taala mewujud ada. Sudah rapi kayak begitu. Kemudian kita pikirkan bagaimana kita bisa ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita bisa melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana bisa meninggalkan kita akan larangannya Allah Subhanahu wa taala. Sudah. Jangan gara-gara kita mikirin ini lupa kita ibadah sama Allah. Maksudnya jalan turut tapi mikirin ginian. Betapa begitu? Iya, enggak patuh sama Allah, ibadahnya malas. Jangan sampai begitu. Kan kadang kita begitu, mau cari sensasi, berpikir yang menurut kita luar biasa. Supaya dikata hebat. Kemudian ibadahnya malas. Kadang ada orang kayak begitu. Pengen dikata pemikir. Jangan juga sampai kayak begitu. Jangan kita paksakan kita untuk memikirkan sesuatu yang tidak wajib. Sehingga kita meninggalkan sesuatu yang seharusnya kita lakukan. Nah, makanya ulama tidak mewajibkan ini. Ya. Jadi yang wajib adalah sebagai mukalaf meyakini bahwasannya wujud ya, Allah Allah Taala itu ya Allah Taala itu ya wajibul wujud wajib adanya layak bal intifak tidak menerima penafian sudah begitu aja. Cukup hmm, selesai, sudah. Ini kalau enggak ada Allah binasa semua. Ada Allah jadi kayak begini. Ada Allah terjadinya bumi. Ada Allah terjadinya langit. Ada Allah terjadinya udara. Ada Allah manusia diciptakan. Hmm. Selesai sudah begitu. Bagaimana kita bisa ibadah kepada Allah ini yang harus kita renungin. Bagaimana kita bisa taqwa dengan Allah, itu yang kita harus lakukan. Bagaimana kita bisa ta'at kepada Allah, itu yang harus kita kerjain. Bagaimana bisa solat biar benar. Bagaimana bisa solat di awal waktu, bagaimana bisa solat berjamaah, bagaimana bisa solat khusus. Itu yang Jangan sampai habis waktu kita di hal-hal yang tidak wajib kepada kita. Jangan. Ini udah ulama udah mikirinnya udah begitu. Kalau kita pengen bikin tulisan ya tinggal kita nulis saja tuh ada perbedaan pendapat ulama tentang itu. Selesai. Apakah kita boleh mikir? Ya, boleh saja kalau mampu, gitu ya. Tapi jangan sampai ketika memikirkan kita akan ini sesuatu hal yang tidak wajib sehingga melupakan kita apa yang seharusnya kita lakukan sebagai amba yang baik. Wujuduhu ta'ala min ghairi mahdatin wa min ghairi wasitatin bima'na annahu la yu'athiru ahadun min wujudihi ta'ala bal wujuduhu li zatihi bima'na annahu lam yaftaqir ila man yujiduhu wa zatuhu ta'ala wa zatuhu iktanat wujudahu bima'na annahu lam yujid huwa nafsahu wa wujuduhu ta'ala dan wujudnya Allah ta'ala adanya Allah ta'ala min ghairi madatin dari tanpa madah ya dari tanpa materi ya. dari tanpa ya, dari tanpa asal min ghairi ya, min ghairi asrin Adanya Allah Taala min ghairi aslin dari tanpa adanya asal. Jadi enggak ada asalnya. Kalau kita kan ada asalnya, ada orang tua kita. Ya. Asalnya apa? Dulu orang tua ada orang tua orang tua sampai tanah ini ya. jasad diri kita. Kalau Allah enggak ada min ghairi madatin ma dari tanpa adanya asalnya enggak ada asalnya. Wa min ghairi wasitatin dan dari tanpa ada perantara. Iya. Enggak ada sebab. Adanya Allah enggak ada sebab. Kalau kita ada sebab. Bapak ibu kita ya bekerja sama ya, ada tuh ya. Allah enggak ada sebab-sebabnya. Bagaimana Allah kau begitu iya? Laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada sesuatu yang menyerupai Allah Subhanahu wa taala. Bimakna dengan makna anna hu bahwasanya Allah taala lam yu'assir ahadun bahwasanya tidaklah sesuatu memberikan pengaruh fi ujudi ta'ala pada wujudnya Allah Subhanahu wa taala enggak ada. Enggak ada sesuatu apapun yang mempengaruhi akan keberadaannya Allah Subhanahu wa taala. Bal wujuduhu li dzati bahkan wujudnya Allah bagi zatnya. Bimakna dengan makna anakku bahwasanya Allah la yaftakir ilaman yujidhu Allah Taala tidak butuh kepada ya, orang yang mengadakan dia. Wazatu ikhtadat ujudau, zatnya Allah Taala melazimkan akan adanya Allah Taala. Paham kita begitu aja, udah. Zatnya Allah ada melazimkan Allah itu ada, udah selesai. Jangan banyak pikir tentang zat Allah. Tafakkaru fil khalqi wa la tafakkaru fil khaliqi. Berpikirlah kamu pada makhluk jangan kamu berpikir pada yang menciptakan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Zatnya jangan. Pikirin ciptaannya Allah aja. Bimakna dengan makna anna ulai lam yujid huwa nafsahu. Dengan makna bahwasanya ya Allah tidak mengada tidak mengadakan ia Allah akan dirinya sendiri. Jadi Allah ada sudah. Bukan Allah mengadakan yuting dengan ada ada sendiri bukan begitu. Bagaimana Allah tadi laisa kamislihi syai'un. Ada Allah. Selesai. Kita disuruh berpikir akan makhluknya Allah, ciptaannya Allah. Kita tidak disuruh berpikir, bahkan dilarang kita untuk berpikir ya, tentang zatnya Allah. Tafakaru fil wa la tafakaru fil khaliki. Berpikirlah kamu ya, akan ciptaannya Allah. Jangan berpikir yang menciptakan, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Enggak sampai Enggak sampai. Hakikat Allah. Kita pikirin bagaimana tuh hakikat Allah. Enggak sampai. Lihat. Sesuatu yang kita ciptakan. Apakah bisa yang sesuatu yang kita ciptakan dia berpikir tentang kita? Sesuatu apa yang kita ciptakan yang paling bagus? Robot. Orang Jepang kan bikin robot. Apa bisa robot berpikir tentang kita? Enggak bisa, dia bikinan kita. Enggak bisa dia berpikir tentang kita. Apalagi ciptaan Allah. Memikirkan tentang Allah enggak bisa. Wallahu a'lam bissawab. Summa inna wujudahu ta'ala qad sya'ila bihi kullu mawjudin. Nanti tentang ateis. Orang yang tidak beragama bagaimana tuh ya